Salom, mejuah-juah man banta kerina, salam sehat, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Seh ka paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta, anak gia lit enggo kondisi si khusus ialoken kita berita, tapi tentu metenget megermet kita menyikapisa, e maka untuk sementara lebe, tetap denga silakoken kebaktin-kebaktinta ras perpulungen jabu-jabunta secara online bagenda rupana, tentu sekali paksana banci silakoken ras-ras, janah tentu singet pe memang kita perpulungen pe, sangana denga nggeluh bas ceda ate nandangi kekelengenta, Bapa Bergi Tarigan, enggo ngadap man Tuhan. Tapi kerina kecibal enda sialoken alu ngerbahken diri ku Dibata, gergari kebenaran katana jadi genementa. E maka siterusi ka dahin-dahinta i adep-adepen Dibata. Masuk ngelakoken perpulungen jabu-jabunta sekalenda, e maka ersikap kita, sibenaken ma dage perpulungen jabu-jabunta sekalenda, rende kita i bas Endenta nomor 218, 218 ayat 1 ras 4 kari siendeken. Enggo kenca seh i bas paksana, radu ras me kita rende kerina. Sipuji gelar ni Dibata, meriah cawir dage ban soranta. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap kin ergiah. Bas si la kami ternila, nggeluh si mbaru la madin petura. Enggo kenca seh i bas paksana, siendesken me persembahenta. La enda banci min erguna, pebelangken kerajaan Dibata. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap kin ergiah. Bas si la kami ternila, nggeluh si mbaru la madin petura. Ertoto kita. I bas paksa enda, o Bapa si ni Surga, reh kami ku adep-adepenNdu. Anem gia la secara penempa ayo kami ras terperpulungenndu kerinana. Pedauh-dauh ingan kami tading, Bapa, tapi ersada ukur kami ngerebahken diri ku Kam. Janah ngataken bujur i bas kesempaten si ibereken Kam denga man kami, guna banci gejapken keleng ateNdu arah ndatken kebenaran kataNdu, arah renungen kami i duru Pustaka Si Badia nari bahan perpulungen jabu-jabu kami. Bapa si ni Surga, guna si e, KesahNdu si Badia ge nampati kami bas ngoge ras ndatken kebenaran kataNdu enda ngalokenca, namaken ku pusuh ras makekenca i bas kegeluhen enda. Gelah ketandan kami anak-anakNdu si meteh orat nggeluh, uga rikuken peratenNdu cine. Padahal Kam perukuren kami si la ngena atendu kerina si ngganggu kami, Kamlah ngerana man kami, Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu, enggo sikap megikenca. Bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda, e me Keluaren 34 ayat 22, lit dua bagin enda, sada nari kari e me 2 Korinti bindu 9 ayat 10 ras seh 11. Keluaren 34 ayat 22 ras 2 Korinti 9 ayat 10 seh 11. Keluaren 34 ayat 22, bagenda me katana. Pestakenlah kerja rani Tupung kam menaken peranin buah bagendu si pemena, janah pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pendungi tahun tupung iperanindu buah kayundu. Sada nari, 2 Korinti 9 ayat 10 ras 11, bagenda ka isuratken. 2 Korinti 9 ayat 10 ras 11, Dibata si nikapken benih man kalak si merdang, bage pe nakan si man pangan. Ia pe si nikapken benih si iperlukenndu. Ia ka nge si peturah benih e, dingen si mereken ulih si erlipat ganda i bas kiniulinndu e nari. Dibata erbansa kam bayak i bas kai pe, seh maka kam melumbar mere katawari pe. Janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata erkiteken pemerendu si ilakokenna, si ialokenna bekas pendahin kami. Enda me kata ndai. Sekali nari mejuah-juah man banta senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Temanta sekali enda, pestakenlah kerja rani. Mungkin momen yang dalam tanda petik kurang tepat kita bahas sebenarnya ini, tapi si pasti memang i bas runggunta lang abo silakoken kai si singetken jenda kerna pelaksanaan kerja rani enda. Si timai kari kondisi, enggo ka man sikap kari siakap, meriah ka siakap, silakoken keriahenta ngelakoken pesta kerja rani enda. Jadi sicakapken pe sekalenda, labo kita ngerana soal pelaksanaanna lebe, tapi sidalami lebih asa pelaksana e, kai nge si perlu sitangkap adi isingetken man banta soal pestakenlah kerja rani. Jadi pemahaman pengajaren, mungkin bahasa si usur ibegi kita adalah pengajaren, pemahaman teologis tentang pesta panen em si ateta sitangkap sendah enda. Jadi ula tondel ukurta, gua ka kin maka kondisi bagenda singetken ka soal persembahan-persembahan ateta kari senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi mari kita berbicara tentang apa itu pesta panen dan apa kegunaannya ini dilakukan. Kuakap pemahaman teologis telah sekalenda sidatken lebe. Jadi, natsta yang pertama tadi, itulah mengingatkan bagaimana bangsa Israel, bangsa yang adalah milik Allah, yang Tuhan lepaskan dari perbudakan Mesir, bahkan pembinasaan itu, dan menghantar ke tanah perjanjian yang Tuhan janjikan, mulai kepada bapa leluhur, seh man bangsa enda kerina. Memang kata ndai bas kitab Keluaran denga nge banci sidat je catatan bahwa lang abo kalak enda seh. Tapi adi seh pagi kam i jah, begitu kira-kira kalau bisa kita tangkap. Adi seh kam pagi ku taneh perjanjin si kupadanken man bandu, rani kam, dan seterusnya itu tadi, dinats kita, maka lakokenlah kerja rani, lakokenlah wari raya sapo-sapo. Nah, saudara kekasih, kai e, apa yang dimaksudkan di situ adalah satu hal, karena ini masih proses perjalanan, berarti belum sampai, belum sampai. Artinya bahwa sekalipun ini perintah untuk dilaksanakan, seperti, tapi sarat dengan perjanjian Allah. Lang abo seh jah, tapi Dibata enggo ngerana adi rani kam, rayaken kerja rani, ras rayaken wari raya sapo-sapo, yang artinya bahwa berarti Allah menjanjikan ada panen. Padahal mereka masih dalam perjalanan. Jadi, lebe sicatatken kita lebe, maka kepeken kerina rarasen Dibata, anak-anak Dibata si mbeku-beku anakna, nggeluh i bas padan kekelengen Dibata. Janah tangkas kal maka keleng ate e Dibata e simpar man banta, katawari paksa pe. Janah em gelementa, maka maun-maun pesta panen ningen me, lit paksa-paksa peraninta la bagi ukurta, banci ukurta tondel pe misalna. Tapi la terjeng kai si idah mata, tapi kai si idah mata perukurenta i bas erkiniteken pengarapen Dibata. Engkai sekali nari janji Dibata. Enda kalak enda, bas peraninna lang abo kalak enda nuan pe, tapi berarti Tuhan menjanjikan akan ada kam menanam, dan ada kam menuai, dan akan ada kam boleh pepulung ulih peraninndu. Tapi rayakanlah, gitu kira-kira. E lebe sitangkap maka kepeken e Dibata erpadan, janjinya Allah senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jenari lakoken, adi sinen bas kalak Israel, engkai maka e, supaya mereka merasakan dan boleh bercerita secara turun-temurun bahwa engkai maka silakoken kerja rami adalah karena Allah telah melepaskan kita dari perbudakan Mesir. Taneh inganta pertandang, taneh ingan i ja kin kita ndube ibeneken me, tapi la ibere Dibata kita kernep, tapi iberena kita nggeluh. Iberena kita nggeluh, itaruhkenna kita ku bas ingan i ja banci kita nuan-nuan. E maka kita nuan-nuan enda erdandanken keleng ate Dibata, erbuah pe sinuan-sinuanta, e bekas pasu-pasu Dibata, e maka sirayaken kerja rani ermeriah ukur adopan Dibata, sisehken pe persembahenta man Dibata, ngingetken kuga Dibata nge enda erbansa maka jadi. Itu pesan yang paling penting dilakukan oleh umat Israel. Janah wari raya sapo-sapo, kai kin wari raya sapo-sapo? Pasti mengingatkan mereka bagaimana mereka berjalan dari Mesir menuju tanah perjanjian itu. Tading kalak enda i bas kemah, sapo-sapo sementara, wari enda berkat, mungkin tading kai je piga wari, tah piga minggu, mungkin lit ka paksa-paksa berbulan memang, tapi mereka tetap masih dalam perjalanan, ya, maka engkai maka rayaken wari raya sapo-sapo, erdandanken nginget perdalanen bangsata ndube, nenek moyang kita, bagaimana Tuhan pimpin, bimbing, mengantarkan keluar dari Mesir menuju ke tanah perjanjian. Di tengah perdalanen kalak enda tading i bas sapo-sapo. Jadi semua itu adalah mengingatkan kuasa, kasih, kemuliaan, kesetiaan Allah, kemurahan Allah dalam kehidupan. E maka spirit si e me perlu sitangkap. Jadi gelah ula tondel ukurta disingetken persembahen, utangkap, tidak. Saudara yang kekasih dalam Yesus, adi singetken persembahen adalah ngingetken maka Dibata kap ulu kerinana, la banci lang sicidahken kehamaten man bana, e me alu ersembah. Malah paksa kita ersembah e, bukan hanya kita, tapi labo persembahen e ngenca seh man Dibata, tapi mengingatkan dirinta, ras sekelewetta, anak-anakta. Engkai maka ersembah Dibata kap si masu-masu tentu e paling inti. E maka bas natsta si kedua, ini pun suatu fakta yang menyatakan keberadaan kita i adep-adepen Dibata bagi singetken Paulus man perpulungen Korinti. Memang secara kegeluhen perpulungen Korinti kita tahu bahwa ekonomi mereka cukup baik sebenarnya. Tapi perlu jadi catatan bahwa sering sekali dibandingkan dengan jemaat-jemaat di Makedonia, kalau pendapatan finansial, pendapatan per kapita jauh lebih baik orang-orang di Korintus. Karena mereka memang berada di kota perdagangan, di ibu kota provinsi, kota yang majemuk, kota metropolitan pada zamannya, perputaran uang luar biasa, pendapatanna mbue. Tapi kepeken dibandingkan perpulungen-perpulungen Makedonia, ternyata dalam tanda petik kalah kalak enda bas kemurahan. Ya, maka man perpulungen Korinti isingetken satu fakta yang perlu menjadi perenungan, la mesera ngantusisa bagi singetken jenda. Dibata kap si namaken benih man kalak si merdang. Allah yang menyediakan benih. Bage pe nakan si man pangan. Kapan ini? Ketika dia merdang, ia pe si nikapken benih si perlukenndu. Nah, saudara yang kekasih dalam Yesus, sekali nari, ia nikapken benih ras nakan si man pangan, la ngadi itimai benih e turah erbuah, e maka iperani baru kita makan. Aku suruh kusingetken man banta, lau pedah nuan lebe maka man, enggo lit je man peranin. E lebe perani, ijemur ka lebe, piari ka lebe, tutu ka lebe. Kita nde enggo melehe, enggo kita lumben pe leben maka enggo banci sipan ulihta rani ndai, jangankan ulihta nuan. Nah, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka si mendasar i je singetken maka ia nge nikapken benih. Janah i bas ia nikapken benih e kita banci nuan sikapkenna panganta. Sope denga turah pe benih ndai, kita enggo sikapken panganta, yang artinya bahwa yang menyediakan segala kebutuhan kita sebenarnya, yang secara hakikatnya adalah Allah sendiri. Allah sendiri. Tapi bagi kita ngerana, usur ngerana soal pendahin, kalak Kristen erdahin, labo ndarami pangan, tapi memenuhi hakikat Bapanya, "Aku bekerja karena Bapaku bekerja," tapi pekerjaannya dilakukan secara berkualitas. E maka nuan pe kita situhuna, ya, memang metedeh ateta peranin e labo lang. Tapi sebenarnya kita bukan hanya mengejar panen itu, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, tapi justru nuan e pe adalah bagian dari pekerja sesuai dengan amanah Tuhan, e bentuk kita ngayuken, mengamini hakikat Bapa yang ada pada kita. E maka kai pe suan-suanna tutus ateta, labo ban hasilna kal perayakenta, tapi ncidahken kesaksinta anak-anak Dibata. E maka, ola ka ban kita nuan page maka mesui ate page ah, misalna, bage kin. Serkal lage me nuankenca sikap pengarap-ngarapna bersih bahanna, la ia mencin, biak man pupukun, pupukina, biak man kawalen, kawalina. Bicara di teman munansa. Enda kita nuansa si seldemken, tadingken, mesui nari ate page ah nina kuan-kuan tua-tua. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jangankan cuma nggak berhasil, tapi justru sebenarnya kita sudah mengingkari hakikat Bapa pada diri kita ketika tidak. Maka singet kini i jenda bahwa sebenarnya yang hakiki itu adalah Allah yang berkuasa berwibawa, Dia yang menyediakan benih. Dia yang menyiapkan kebutuhan kita untuk menanam. Nuan ndai pe isikapkenna pangan bagi singet kini i je. Janah catatlah bahwa Ia ka nge si peturahsa benih ndai. Ras masu-masusa seh maka ku bas peranin pe seh erlipat ganda. So, itu semua koridornya kewibawaan Allah. Nah, tanggung jawab kita adalah bagaimana secara bertanggung jawab melakukan PR kita, menanamnya dengan baik. Nah, di kuan Paulus memang kerna perpulungen ia ngerana, niramsa, ngarak-ngaraksa, adi man pupukun mupukisa, secara bertanggung jawab ka, secara bertanggung jawab ka nge mupuki ras si debanna kerinana, tanggung jawab. Tapi di atas itu semuanya, porsinya Allah luar biasa kepeken untuk sampai suatu proses kita banci rani bas sinuan-sinuanta. Artinya, ya, kalau kita boleh dengan rela hati membandingkannya, ya, memang mohon paksana kita erdahin juma, luar biasa sikap latihna bagelah. Katakanlah nuan page tah nuan-nuan si deban. Kuga kita mempersiapkan lahan rimpes panasta, kena las matawari, kena udan ka. Menyiapkensa, ngerdangisa ka, turah suan page, turah ka deba sesa ras page-page. Usur lit unek-unekta, ndiko wari disuan page, turah nge sesa, lang disuan keri sesa, la lit turah page, ninta ka jungut-jungutta boleh jadi. Ya, memang luar biasa pergumulanta. Tapi kalau kita bisa merenungkan bahwa, kepeken, kalau dibandingkan porsi kita sampai tanaman kita panen, ternyata porsi kita memang luar biasa capekta, tapi nggak seberapa dibandingkan bahwa Allah yang memberi benih, Dia yang erbansa turah, Ia ka nge si tuhuna ngarak-ngaraksa, seh jadi erbuah, rap ranin erlipat ganda. Saudara kekasih dalam Yesus. Memang latih kal nge, tapi labo kepeken latihta e si mbelinna. Adi ban bagin ndai, buen nge bagin Dibata si tuhuna naruhken sada sinuan-sinuan seh nggo masa peranin. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tentu di ngerana kita, ngerana kita soal suan-suanen. Tapi juga tentu pekerjaan-pekerjaan yang lain, profesi-profesi kita yang lain juga. Bahwa seperti Allah menempat mereka di tanah perjanjian itu, demikian juga Allah menempatkan kita pada posisi kita masing-masing. Lit perjuma, lit perbinaga, lit ka perkantor, lit erbage-bage pendahinta. Je kepe inganta tading ka, bagi kalak Israel itamaken Dibata inganna tading. Ia nuan-nuan lang genduari, mela ka nuan-nuan ngenca kalak Israel ndai, pariwisatana luar biasa ka pe. Je ka ia itamaken, i je me ia rani, tapi engkai maka banci ia rani? Tetap oleh karena berkatnya Tuhan. Nah, saudara kekasih dalam Yesus. Ini yang penting soal ngejapken kai maka harus kita lakukan kerja rani ndai. Jenari maka berikutna, Dibata nge erbansa kam bayak i bas kai pe dalam segala hal, seh maka kam melumbar mbere katawari pe. Saudara kekasih Yesus. Perulihen karyanya Allah yang mengantar kita. Kalau secara pemahaman teologi sampai ada statement, nas berkata bahwa ipemusilna bana, e me Kristus Tuhanta. Gelah arah kemusilen e kam jadi bayak. Jadi bukan hanya bayak dalam arti materi yang kita pahami, tapi bayak i bas pasu-pasu Dibata, pasu-pasu geluh si la erkekir, pasu-pasu kesehatan, pasu-pasu berbagai keadaanta, nang ia genduari dengan ka kondisinta khusus. Tapi simpar pasu-pasu Dibata, bayak kita, saudara kekasih Yesus. E maka, kai kepe e? Kepeken bagi kalak Israel ndai, kerja rani ia labo banci la ingetna ia ban anak Dibata, ban sekarania Dibata nge, e maka sembahna Dibata. Bicara si terusi bas padan si ndekah ndai kuga kalak Israel ngelakoken kerja rani, berpestalah kam nina, meriah ukur. Tapi ola kamu saja, dilo ka kalak si deban. Kalak pertandang, diberu balu-balu, anak melumang, e tanggung jawabndu maba ia ku bas keriahen kam rani, begitu kira-kira kita dapat pesan di Perjanjian Lama, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. E maka kepeken, i bas pasu-pasu Tuhan si suanken kita ndai taruh kena erlipat ganda, payo banci sinanami ulihna, tapi labo je guna ulihta saja, sok Dibata nge erbanca bayak, bayak guna kai, gelah alu kinibayakenndu e melumbar kam bere. Janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata, erkiteken pemerenndu ilakokenna bekas pendahin e, pendahin kami. Saudara kekasih dalam Yesus, rupanya spirit ersembah ndai labo guna hanya guna mempermuliaken Dibata, tapi gelah nterem kalak ngataken bujur arah pemere Dibata man bandu. Bukankah kita saksi ini? Jadi, adi aku kugambarken reh surga, maka kalak Israel idilona harus kalak si medanggel kegeluhenna ku bas pestanya. Tentunya dengan catatan di sana, ola kal sempat lit kalak kelehen, paksa kam simpar alu pangan inemen ibereken Dibata, begitu. Saudara yang kekasih dalam Yesus. Maka di ngerana kita kerja rani pe, e ka nge si perlu catatken i jenda, memang kadang-kadang, ya Dibata labo man sampaten, Dibata labo man beren, kai pe cukup bas ia. Ku ja dage muarana, ya di gerejanta ya mungkin kebutuhan-kebutuhan melakukan kegiatan dan program, dan kebutuhan-kebutuhan para hamba-hambanya, terutama si jadi personalianya GBKP, pegawai, pandita, si pake khusus guna ngelai Dibata, sada bagin, ya kin. Jadi kepeken, ikut ngataken bujur kemahen-kemahen Tuhan ndai, gereja, jemaat, dalam kebutuhannya itu, ketika kita memberikan persembahan kita, ikut mengucap syukur atas berkatnya Allah yang melimpah atas kita. E si perlu si tangkap i jenda, senina surang. Alu bage, maka pemahaman si tangkap kita, maka idilo kita ngelakoken kerja rani, e me bahwa gelah tetap si inget Dibata nge si mereken kegeluhen. Ia nge menikapken inganta nggeluh ntah i ja gia kita nggeluh e, ras Ia nge si ncukupken kita ka ndalani kegeluhenta, sialoken peranin-peranin bekas pemasu-masunNa. E si perlu si paling utama, jenari kita nggejapken kiniulin Dibata i bas uga Ia ncukupken kita arah pendahinta e, ras arah kita ersembah e, kalak si deban pe ngataken bujur, yang artinya kalau kalimatnya, kita menjadi saksi kekayaan dan kemurahannya Allah. Kita menjadi saksi berkat Tuhan arah ulih peraninta e perlu si tangkap. Jadi enda me si renung-renungken, ya, dalam kondisi genduari enda gerejanta langa ngelakokensa, tapi e me si pekusur-kusur bas pusuhta, adi enggo keri kondisinta memungkinkan, memang informasi terakhir si dat, gerejanta genduari sedikit sudah berpengaruh dengan keadaan kita hari ini, dengan persembahan kita memang secara umum dan secara finansial memang gereja kita sudah berpengaruh, tapi kita yakin bahwa bukankah gereja ini miliknya Tuhan? Tentu labo ibere Dibata kita juru kemalun, termasuk kemahen-kemahenNa, erkelang-kelangken perpulungen-perpulungenNa pe. Tapi tentu la banci lang kepati kita keadaan ras-ras genduari kerina, e maka paksa genduari enda pemahamen lebe si tangkap, gelah adi seh kari paksana banci silakoken, alu pemahamen enda banci silakoken ersurak-surak ngataken bujur man Dibata arah ngelakoken kerja raninta. Dibatalah si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, pingetken man kami, Bapa, aru kerina si ipindoken Kam guna lakoken kami, termasuk ngelakoken kerja rani. E situhuna ngingetken maka Kam nge Dibata si ngkelengi kami, si pegeluhken kami, ras mereken kesempaten man kami beraktivitas i doni kegeluhen si ibereken Kam man kami, Bapa. Janah arah kai si lakoken kami e, terem kalak ngataken bujur dandanken idahna, maka kami enda kerina jadi saksi-saksi pasu-pasu simparna keleng ateNdu ras kuasa kekelengen si la erkelin bas kami nari. KesahNdu si Badia nampati kami, guna nggeluhken kataNdu enda bas Kristus Tuhan kami. Amin. Bagi semalna kita erperpulungen jabu-jabu, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, sepaksana kita nehken persembahenta, siendeken ende-endenta nomor 272, 272 ayat 1 ras 3 kari siendeken. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Gejap lina perbuah atendu, makana kami mere man bandu. Kai pe cukup i bas Kam, o Bapa, Kam Raja Surga doni. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Marilah ras-ras kita ertoto, toto kita. Reh denga kami ngataken bujur man bandu, Bapa si ni Surga. Sabap tangkas kap man kami si kuga panepi kegeluhen rarasendu i bas doni enda. Desken bangsandu Israel ndube i taneh Mesir. Begindu sora pernderkuhna, semaka ipulahi Kam ia i bas iketen perbudaken nari, taneh kematen nari. Bage me nanami kami ku bas paksa enda, anem gia lit denga kondisi-kondisi khusus. Tangkas kal nge jekap kami, Bapa, uga Kam rusur mulahi kami. I bas kerina perbeben-perbeben kami nari, jenari mpetangkas keleng atendu pasu-pasundu alu erbage-bage dampar, Bapa. Semage bas kondisi si kuga pana pe la kami kekurangen perkuah atendu. E maka paksa enda pe ikataken kami bujur, sada bagin termasuk arah persembahen kami guna kemulianNdu saja. Erpengendes kami ku adep-adepenNdu, tuturi layasi tugu-tugu babai kami, Bapa, nerusi kegeluhen enda, gelah ngasup mata perukurken kami ngidah maka kuasa kekeleng kesetianNdu la pernah erleka i bas kami nari, i bas si kuga pana pe. Jenari pentar kami ndahiken dahin bagi patutna, desken kalak si nuan-nuan, ertanggung jawab ia nandangi benih si ialokenna i dur Kam nari. Ngarak-ngaraksa i bas pasu-pasuNdu, seh erbuahken peranin serlipat ganda. Bagelah kami bas dahin kami sekalak-sekalak ngelakokensa, Bapa, i bas penegu-neguNdu. Erpengendes kami ku Kam, kerna pendahin kami, usaha kami, ras kerina aktivitas si banci lakoken kami, termasuk paksa genduari enda pe. Bapa si ni Surga, gelah alu bage tangkas maka kami banci jadi saksi, kuga Kam jujurken kiniulinNdu man kalak si nggeluh rembak ras Kam, ras ipakeken Kam kami enda jadi saksi, belinna lias ras perkuah ate ras pasu-pasuNdu. Arah bancina kami tetap muat bagin, guna mperiahken ukur si kelewet kami, termasuk kebutuhen-kebutuhen peralanen gerejaNdu, bage pe bangsa negara enda, ras nterem mungkin kade-kade keluarga kami pe si perlu isampati kami. Bapa si ni Surga, pake kami enda jadi saksiNdu kerna si e. E maka totoken kami, Bapa, kerna perpulungenNdu kerina, i bas paksa genduari enda, ndatken pengangkan erpalasken kataNdu. Sekali paksana banci ilakoken kerja rani, labo erpalasken pusuh jungut-jungut ilakoken kami, Tapi inget kami kuga Kam si erkeleng ate man kami, janah ersembah kami rudung keriahen arah e gerejaNdu pe jadi kiniulin bas doni enda naksiken Kam jine Allah persadan Kesah Si pelayanna, erdandanken banci icukupi arah persembahen-persembahen si sehken anak-anakNdu kerina. E maka la kami lupa ngendesken perpulungenNdu kerina kami enda, bas kerina kecibal kami, be Bapa. Totoken kami padan gerejaNdu, gelah pentar tetap jadi saksiNdu i tengah-tengah kerina keberadaan bas doni enda. Totoken kami, adi seh kari paksana pelaksanana banci erdalan alu mehuli. Adi lit panitia-panitia sikapken kerna si e, ia pe rukur alu mehuli, gelah kerina lakuken kami rudung keriahen ukur i bas paksana. Totoken kami bangsa negara kami ras rakyat Indonesia enda. Terlebih i bas keadaan si mbaru si ngelaluken kami, i bas kondisi tentu lit denga si jadi perbeben kami virus corona. Bapa, pentar kami menyikapi kebijakan baru enda. Gelah la kami meros ndalani kegeluhen, tetap disiplin kami jaga kesehatan, inget kami, kami harus jadi pasu-pasu. Bage dukun rakyat si nterem enda, Bapa, bereken kepentaren man pemerintah kami pe. Jenari bas paksa enda, tetap kami ertoto ku adepenNdu. E me kerna kerina keluarga si tadingken teman kami, Bapa Bergi Tarigan, si enggo ngadap man baNdu, Bapa. Nande Bergi ras anak-anak kerina khususna. Jam Kam, Bapa, gelah megegeh, terapul ia, jenari nangtang i bas ia nari kuasa pinakit, janah tadingna malem ia i bas pinakit nari. Bereken semangat, Bapa, ula bene ukurna, tapi pegegehi Kam tetap. Desken kami radu keluarga kerinana pe, ras sangkep geluhna la ketadingen kami perpulungen kerina. Bapa si ni Surga, terpuji Kam Tuhan, Kam jam kami kerina i bas nerusi kegeluhen bagi si ngena ateNdu saja. Tek kami la juru kemalun, sok Kam si ngkelengi kami. Enda pertoton kami, enda persembahen kami, sehken kami ku Kam. I bas Kristus Tuhan kami si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si beda kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom, juah-juah man banta kerina, salam sehat, seh jumpa ka kita i bas paksana, i bas keleng ate Tuhan. Bujur.